Peb yuav los mus saib cuaj thaj duab uas ua ntej tsis tau sib yuav thiab tom qab sib yuav saib nws sib txawv npaum li cas. Peb mus saib ua ke tau. Tus hlub, koj puas paub tias kuv hlub koj na? Kuv los hlub koj ib yam thiab os. Ob lo lus no koj tau hais thiab koj tau hnov tas li nyob rau lub sij hawm uas koj nyuam qhuav ntsib koj tus hlub. Peb txwm hnov lo lus qab qab zib thiab txoj kev uas ntxim ntxim hlub uas lawv tau ua rau yus. Tiam sis thaum ob leeg sib yuav tag lawm, txoj kev qab qab zib nws kuj tau hloov mus. Thaum koj hais tias kuv hlub koj na, nws yuav teb hais tias no xwb. Koj tsis txhob cuam cuam tshuam kuv, kuv thiaj tau zoo hauj lwm me, khiav mus kom deb deb. Hnub no peb yuav mus saib cov duab uas nws hloov pauv ua ntej tsis tau sib yuav thiab tom qab sib yuav hais tias nws sib txawv deb npaum cas. Daim duab thib ib, yus cov ntawv uas yus sau sib tham nws kuj tau hloov mus. Thaum nyuam qhuav sib hlub tshiab tshiab, koj los sau ntawv qab qab zib rau nws, nws los sau ntawv qab qab zib rau koj, sib tso dag yam lom zem thiab hais tias kuv hlub koj txhua hnub. Tiam sis tom qab sib yuav lawm, tsuas yog xa cov emoji thiab sticker tuaj lawm xwb. Daim duab thib ob hais txog hais tias yus hlub nws thaum yus thiab nws nyuam qhuav sib ntsib tshiab tshiab. Txiv neej yuav hais lus zoo zoo rau koj thiab hlub koj yam tsis khuv xim thiab ua zoo rau koj txhua lub sij hawm. Tiam sis tom qab sib yuav tau lawm, nws kuj tseem hais tias nws hlub koj li qub, tiam sis tus hlub, ntxhua khaub ncaws rau kuv mas. Nws hu koj ua tus hlub thaum nws xav kom koj ua hauj lwm rau nws xwb. Daim duab thib peb yog thaum tsis tau sib yuav es mus ua si ua ke. Thaum nyuam qhuav sib ntsib tshiab tshiab, nws kuj nyiam coj koj mus ua si rau tej chaw uas qab qab zib kom neb muaj sij hawm tau sib tawb sib nwj sib hnia. Tshwj xeeb yog hauv home movie uas yog mus saib nam dab thaum dab tawm los, nws yuav khawm kiag koj lossis koj yuav teb plhaw mus zaum kiag saum nws ncej puab. Tiam sis tom qab sib yuav lawm, qhov chaw ua si yog nyob hauv tsev xwb thiab saib neem tsuas yog saib hauv tsev lawm xwb, tej zaum nws yuav tsaug zog ua ntej koj lawm thiab. Daim duab thib plaub yog lub sij hawm tawm tuaj mus sib ntsib. Thaum nyuam qhuav sib ntsib tshiab tshiab, txhua yam kuj zoo tag nrho huv tib si. Lub sij hawm yuav tawm tuaj mus noj mov ua ke, tus poj niam yuav tau tsab kom zoo nkauj, ho tus txiv neej los yuav tau hnav khaub ncaws kom zoo nraug, tsuag tshuaj tsw qab kom hluas nkauj nyiam. Tiam sis tom qab sib yuav tag lawm, nyob ywj siab, koj nyob koj kuv nyob kuv, tus poj niam kuj tsis hnav ris, tus txiv kuj tsis hnav rho. Qhov no kuj yog ib qho zoo na, uas wb nyias nyob nyias. Daim duab thib tsib yog cov khoom uas kuv muab rau koj thiab koj muab rau kuv. Thaum wb nyuam qhuav sib ntsib tshiab tshiab, ris paj uas loj loj, cov qhob noom uas qab qab zib, kuv yuav muab ua khoom plig rau koj, koj yuav muab ua khoom plig rau kuv. Tom qab sib yuav tau lawm, qhov khoom plig uas zoo tshaj plaws nws yog wb cov me nyuam uas ntxim ntxim hlub no ntag. Yam uas muaj nqis tshaj plaws ntawm wb yog wb cov me nyuam no ntag. Daim duab thib rau, qhov uas nws qhia tias nws hlub koj. Thaum tshiab tshiab uas neb sib ntsib, yam uas nws qhia rau koj tias nws hlub koj, nws yuav sau ntawv rau ntawm nws tej nqaij hais tias kuv hlub koj, muab nws lub hooj lau paj kom zoo zoo nkauj, sau ntawv rau ntawm tej phab ntsa hais tias nws hlub koj kom raug koj siab. Tiam sis tom qab sib yuav tag lawm, yam uas nws ua rau koj, kuv mam nqa cov khib nyiab no mus pov tseg. Daim duab thib xya, yog lub sij hawm pw. Thaum sib ntsib tshiab tshiab, ua ntej yuav pw, cov khub sib hlub, nyiam sib puag sib khawm txhua txhua hmo. Tiam sis tom qab sib yuav tag lawm, pw koj nti koj kuv nti kuv, tej thaum koj tseem tuav koj tus hlub poob qab txag thiab. Daim duab thib yim, yog siv sij hawm ua ke nyob rau hnub vas xaum vas thiv. Thaum uas nyuam qhuav sib ntsib tshiab tshiab, sib yaum mus ua si yog ib yam uas tseem ceeb. Thaum thawj ob leeg yuav nyiam mus ua si phob nyiaj rau ub rau no, mus saib tsiaj saib movie ua ke, mus txawv nroog, txhua yam suav lawm tsuas yog kev phob nyiaj xwb. Tiam sis tom qab sib yuav tag lawm, ob leeg nyob hauv tsev txhua hnub, nrhiav tej yam uas tsis qab los noj thiab ob leeg txuag nyiaj ua ke, txhawm kom ob leeg lub neej zoo xwm luag. Daim duab thib cuaj, cov zaub mov nws hloov mus. Cov poj niam txhua tus nws yuav tsis pub nws tus kheej rog, nws yuav xaiv khoom noj, vim nws ntshai tsam nws rog, yog tias nws rog lawm tsam nws tus hlub tsis hlub nws lawm. Tiam sis tom qab sib yuav tag lawm, txoj kev noj kuj hloov mus, nws yuav noj txhua yam txhua tsav uas nyob ntawm nws xub ntiag. Thaum no, txawm koj yuav rog npaum li cas los nws yeej khiav tsis dhau txoj kev niam txiv. Txoj kev hloov pauv yog ib yam uas txhua leej txhua tus yuav tau ntsib. Cov niam txiv los ib yam yuav tau muaj kev hloov pauv ntawm ob leeg tus cwj pwm kom los sib haum. kom ob leeg nyob tau ua ke, tshwj xeeb yog thaum sib yuav tag lawm, ob leeg dhau los ua ib leeg. Yog li ntawd, txawm hais tias ob leeg tus cwj pwm nws yuav hloov mus, tiam sis yam uas tsis pub hloov yog ob leeg txoj kev hlub. Tsuas kawg rau koj xwb mas, sim neej no kuv yuav tsis hlub leej twg. Koj puas paub kuv hlub koj npaum cas? Kuv hlub tag nrho hauv siab ntsws txoj kev hlub twg, rau ntawm koj ib leeg xwb. Cov hnub twg kuv tsis muaj koj kawm tuag, koj zoo li lub hnub ci rau kuv nyob tshav ntuj nrig. Yog lub hnub tsis tso ntshe lub hli tsis nrov. Kuv hlub koj tag nrho kuv rau ntshav, ntiaj teb no tsis muaj koj, ces kuv lub cev yuav lwj qhuav tag. Kuv thov nug koj seb puas hlub tiag, yog tsis hlub kuv mam tuag kiag rau koj xub ntiag. Kuv mam ci ntsoov koj cia, hauv kuv ntsia muaj mus rau lwm tiam. Koj puas paub kuv hlub koj npaum cas? Kuv hlub tag nrho hauv siab ntsws txoj kev hlub twg, rau ntawm koj ib leeg xwb. Yog hnub twg kuv tsis muaj koj kawm tuag, koj zoo li lub hnub ci rau kuv nyob tshav ntuj nrig. Yog lub hnub tsis tso ntshe lub hli tsis nrov. Kuv hlub koj tag nrho kuv rau ntshav, ntiaj teb no tsis muaj koj, ces kuv lub cev yuav lwj qhuav tag. Kuv thov nug koj seb puas hlub tiag, yog tsis hlub kuv mam tuag kiag rau koj xub ntiag. Kuv mam ci ntsoov koj cia, hauv kuv ntsia muaj mus rau lwm tiam.